Taihoa ake nei, ka haruru pea ngā huarahi o te rohe o Ōtautahi ki te uru i te reo Māori, nā runga anō hoki i te whakahirahiratanga o te kaupapa Aotearoa Rockstars, he kaupapa nā ngā kura e tanuku ai i a rātou ngā taupātanga me ngā pātū e aukati ana i te whanaketanga o te reo Māori i roto i ō rātou hapori. Anei anō a Te Rauhiringa Brown. Ko te reo kia Māori, ko te reo Māori kia rere. Kei te pēhea koe? Ki ngā kokonga huri i te rohe o Waitaha. Our language is dying and something that um you know we need to keep for future generations because once it's gone, it's gone. Koinei ngā apataki o Aotearoa Rockstars, arā ko ngā ākonga reo Māori nō roto mai i ētahi o ngā kura tuatahi, tuarua hoki o te takiwa. Tae atu nā tauira o te hōtaka nei ki ngā wāhi e toru o te hāpori, ki te whakarauora, ki te whakaako me ki ngā tangata o te hāpori i te reo Māori. Ko te nako o tēnei rangahau e hāngai ana ki te whakarauora o te reo ā, mai i ngā kura puta atu ki te hapori whānui. A few weeks into it, there was these people that they were coming in and they were actually coming in to have conversations with us with the words they'd learnt the week before. Engari, ehara i te mea he huarahi māmā. E ai ki ngā tatauranga 2018, e 2% noa iho o te taupori he kōrero Māori. Ā, ko te whakapoapoa i te hapori ki te kaupapa, ki te reo Māori te tino wero. Āe, ētehi o nā tangata o ia te wāhi kāore tēnā pea i te tino hiahia ki te ako i te reo Māori, engari ka, ka whakaako mātou, ko ngā whai, kaiwhakahaere o te hōtaka nei, ki ngā tamariki, ki ngā tauira ākonga o te hōtaka nei, ngā mea pai, ā, ki te whakahoki kōrero ki a rātou kāore i te tino hiahia. Hāunga rā, ka noho ko te tokorua nei hei pou tuarā mō ngā ākonga e ako tonu nei i te reo. That's my community, that's my people, you know, and it'll be good to see people around my area um, speaking te reo Māori because it has to start somewhere, so you start small. Hikaka ahau ki te rongo te, te oro o te reo um, kei te hāpori, ki te, um, ki te kōrero i te reo Māori ki te, um, ki te uh, kaihoko kei te hokomaha, um, me te whakautu hoki i te reo Māori. He pai tērā. It's just a great language to speak, everyone can do it, it's pretty easy, you just need to put your head down and try. E tōmina ana ngā kaiwhakahaere ka tahuri mai hoki te Kāwana ki te haumi pūtea kia rangiwhāwhā ai te rere o tēnei manu ki ngā kokonga katoa o te rohe, ā, a tōna wā pea ki ngā moka o Aotearoa. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.